Nadanunan mi dagiti narway abangka nakaparada iti igid ti kabaybayan ti barangay Davila iti ilit pasukin. Malaksid kaditi sagay sa amang ngalap nga adda iti danom. Kang runaan na kadakwada ti saan na nagkalap. Saan agaputa daytoy ti kayatda, ngem gaputa iso ti mandar kadakwada. Maibilang ang narisgo pay laing ngamin iti kabaybayan gapu iti manarimaan na balikatan 2026. Digiti Amerikano sir nga official nga spokesperson nga anati komentuyo anati makunayon do defect to detoy balikatan. So nagkomentang sir nga tikunak at idug detoy aldaw. Supposed to be kat dito agkalkalap ti yang ko sir kunak maapektaran da kunak ta inaldaw adong masapol panagbiag. So agdemanda da sir kunak siguradong agdademanda kasi nangin gasolina, crudo, ket kwa pa iti ikan, iso nga kurang pa iti supply iti ikan, so nga agsaper da sir, kung so nga mamati nga iso da demanda ko Malaksid iti pagsapulan digiti taga-barangay Davila, manamnama pay nga da iti pekto na ti agdamang exercise ti Dumadara Festival a mapasamak into no May 9, 2026. Dakal sir, dati pa nag-collection mi ngamin kumatikan sir, di Dumadara, na apektaran sir ta di wingor awan akalap sir aw makolektang ikan. So nga barbarang into no 70 rabi makakuha ang tamalpas namin tibigat sir di firing da kano dito balikatan nga itaw-taw mo dito kalugar tayo nga barbarang may to ti rabi sir nga agkalap ti rabi ti agpusit sir. Basar ti chairman iti barangay Davila, 516 ti kabuklan a bilang dagiti mangalap iti lugar da. Karaman pay ana apektaran iti pagsapulan na dagiti agang angkat ikan gaputa awanen ti magatang da. Ngem malaksid kadayto a sitwasyon, patyen ti chairman anasken ti balikatan gaputa makatulong dayto iti pannakapatalget ti depensa ti pagilian. Tapnon met saan na masayang diti nakapupok nga ikan iti lambakla iti barangay Dilavo iti nasao nga ili. Kuna ti chairman apalpalabusan na dagiti mangalap iti barangay da nga ag-harvest iti agsapa ti bigat. Mutay mo da dyan na i-designate nga oras ti panagpabittak dahil so nga kinasaritak mo dagiti fisher folks nga mabalinda harvest yun basta natin nasapala unay. Mga 4:30 kas jay kasi mga 1 hour mo lang tamo deta siya nga harvest yun da. Kasi sayang lang. Basta bawal kanya danto ti kuan mapan iti alas 8 kasi crucial ako mo deta sir nga oras datan, napigad nga oras datan. So nga, medyo mo balbalaag ko kanya, dangin bilbilin, alaka siya na po Diyos mo, nag-comply na mo sir. Mangnamnama digiti chairman ken mangalap a maipayandan tumit laeng titulong. Mangnamnama kay may sir at ako damot yung pasubmit ka na kami, iti DA, nga listaan nga naganda giti ko sir fisher folks. Tabarbaring magtadamot ka dagiti subsidy mo tayo ayuda senta. Makpak mo madamdamag mi mat nga dagiti do makabangibang tay nga dagiti lugar dadamot na yawat kadakwada. Mawan mo pa kay diti abiso kada kami sa nga na-schedulein nga dan namnama nga data iso programa gobyerno deta. Kabayatan ako na ti MDRRMO pasukin nga addan tinaipasa alistaan diti nasurok 8 gasot ang mangalap manipod kaditi sa nga pulo ket maysa coastal barangay ti Ili. Idi na pang kami nag-meeting idi April 25. Yung pailista da amin DJ concern. Tatan idi ti kayat da that day DJ nga pinag-meeting mi idi pasa mi DJ concern min ngam gaputa hanjak mat nga maikuan in ba kami mat lang kini mayor mi kalonesan na isong nga DJ iti Monday mi lang na ipasa DJ listaan. The JNT concern mi nga naikwami at food subsidy or the financial assistance. As of now, amon mo pay sasauda ka DJ nga letter mo. Kas kaditi apektado nga umili, mangnamnama iti MDRRMO ang maipaay ti tulong kang runaan na ta sumagmamanong aldaw as saan da na nakapagsapol. Imunamit na naipayan ti financial assistance manipod iti gobyerno dagiti naapektaran na mangalap iti Lawag City, Paway ken Burgos. Imununan ang napasingkedan at ibalikatan 2026 ket nasken tapno nadadapay ang mapamoderno ti militar diti operasyon da ken kastapayan ang mapadas ti synchronization ken interoperability diti forces nga aktibo a partisipante ti exercise. Mark Magdirila, Balitang Solid North.